60 eiliad ar Codenames. Daeth Codenames mas nôl yn 2016 a enillodd gêm y flwyddyn. Felly, beth mae'r gêm hyn am? Wel, mae'r gêm yma yn arbennig i chwarae. Mewn ffordd, chi'n gallu chwarae hwn yn Gymraeg fyd. Mae yna 25 gair Saesneg lawr ar y ford. A fel tîm, chi'n trial cysylltu'r geiriau yna fel bod eich pobl o'ch tîm chi yn gwybod pa eiriau i droi drosto wrth roi gair sy'n cysylltu y grwpiau yma. Mae fe'n gêm dwi wedi chwarae gyda pobl sydd yn newydd i gymau bwrdd, pobl sydd wedi chwarae gymau bwrdd ysbrynydde. Fi'n teimlo, mae yna rhywbeth yn Codenames i bawb. Felly, triwch Codenames gyda unrhyw un i chi'n teimlo falle sydd ar y ffens, neu rhywun sydd jyst moyn trio rhywbeth gwahanol. Hyd yn oed rhywun falle sy'n joio games fel Scrabble, neu unrhyw fath o gemau gyda rhoi clwyau neu bod yn gyfrwys iawn. Dyma'r gêm i nhw, Codenames.